Ñañaykuna, turaykuna, imaynayan kashankichis? Allillanchu, qhalillachu, waliqllachu? Kunan p'unchaymi takirisunchis. Noqan aparimushaykichis munay takichata qanwan noqawan yachananchispaq. Ima takichata ninkischá? ¿Qué cancioncita nos ha traído la profesora Dirán? Hoy día vamos a aprender a cantar Ñust'akunaq takin, ¿ya? ¿Y quién canta esa cancioncita? Son letras de Leandro Alviña Miranda, ¿ya? Pero las que cantan son otras, ¿ya? Yo no tengo la misma voz, pero junto conmigo ustedes van a cantar el día de hoy, ¿ya? Muy bien, ¿preparados? Muy bien. La canción dice así. Q'isan chinkachiq urpi kikillan, maskamushaykin sonqoy k'irisqa. Q'isan chinkachiq urpi kikillan, maskamushaykin sonqoy k'irisqa. Ichas tinkuyman yanaywan nispa, ñawillantapas qhawaykunaypaq. Ichas tinkuyman yanaywan nispa, ñawillantapas qhawaykunaypaq. Tayta mamaypa wasintawanpas wikch'urparispas maskamusqayki. Tayta mamaypa wasintawanpas wikch'urparispas maskamusqayki. Chukchallatapas riqsirkamusaq, ichas tarispa tinkuyman nispa. Chukchallatapas riqsirkamusaq, ichas tarispa tinkuyman nispa. Añay, ñañaykuna, turaykuna. Gracias, queridos estudiantes. Así bonito vamos a aprender a cantar estas hermosas letras creadas por Leandro Alviña Miranda. Profesora, nosotros queremos ver las letras. Muy bien. Ahora van a ver las letras y la traducción que vamos a hacer junto con ustedes. Para eso me tienen que acompañar a la plataforma. Ahí nos vamos a ver. Kuna turaykuna yastañan kutiramuniña sumaq takichata q'ipiyukuspa. Ñañaykuna turaykuna ñan chayaramuniña kay sumaq qillqachakunata aparimuspa. Queridos estudiantes, aquí están las hermosas letras de esta canción Ñust'akunaq takin. Primero vamos a cantar junto con ustedes, ¿ya? Después van a traducir a castellano, Castella Simiman. Muy bien, empezamos. Q'isan chinkachiq urpi kikillan, maskamushaykin sonqoy k'irisqa. Q'isan chinkachiq urpi kikillan, maskamushaykin sonqoy k'irisqa. Ichas tinkuyman yanaywan nispa, ñawillantapas qhawaykunaypaq. Ichas tinkuyman yanaywan nispa, ñawillantapas qhawaykunaypaq. Tayta mamaypa wasintawanpas wikch'urparispas maskamusqaykin. Tayta mamaypa wasintawanpas Wikch'urparispas maskhamusqayki. Ch'uqllallantapas riqsirqamusaq. Ichas tarispa tinkuyman nispa. Ch'uqllallantapas riqsirqamusaq. Ichas tarispa tinkuyman nispa. Chaynachatan turachanchis Leandro Alviña Miranda qillqaykatamusqa kay sumaq takichata. Muy bien, queridos estudiantes, después de haber cantado esta hermosa canción, ahora vamos a traducir. ¿Ya? Imachan kuti, ¿qué cosita es kuti? Significa bis, canta dos veces. Iskaykama yaw t'urumacha taki, así nos está diciendo que cantemos dos veces, ¿ya? Muy bien. Imaninanmi ñust'akunaq sutin. ¿Qué quiere decir ñust'akunaq takin en castellano simi? Quiere decir la canción de la ñusta. Ankaychapi chaynachata qillqankichis. La canción de la ñusta. Muy bien. Q'isan chinkachiq urpi kikillan, como la paloma que pierde su nido. Como la paloma que pierde su nido. Anchaynachata kaychapi qillqarinkichis. Maskhamushayki sunquy k'irisqa. Te estoy buscando con el corazón herido. Anchaynachata yaw umasapacha qillqaripanki ankaychapi. Uraychaman nishan. Ichas tinkuyman yanaywan nispa. Ojalá pudiera encontrarme con mi amado. Ojalá pudiera encontrarme con mi amado. Chaynachatan nishan kaychapi. Urachapiqa nishan. Ñawillantapas qhawaykunaypaq. Para ver por lo menos sus ojitos. Kaychapi nishan para ver por lo menos sus ojitos. Muy bien, acá abajito dice tayta mamaypa wasintawanpas wikch'urparispan maskhamushayki. Dejando la casa de mis padres, te estoy buscando. Dejando la casa de mis padres, te estoy buscando. Chaynachatan nishan, ay corazón sufrido. Kaychapitaqmi nishan, ch'uqllallantapas riqsirqamusaq. Por lo menos conoceré su choza, su ch'uqllacha, su chocita, ¿ya? Kaychapitaqmi nishan, icha tarispa tinkuyman nispa. Ojalá le encuentre para poder volver a verle. Chaynachata nishan, puro flow flow. Muy bien, chicos. Después de haber traducido esta hermosa canción, ustedes van a dibujar Kaypi takimanta llimphi. En este cuadro, ustedes van a representar esta hermosa canción. Les doy un ejemplito. Pueden dibujar una palomita que pierde su nido o un corazón destrozado de repente por ahí, ¿no es cierto? Muy bien, después de haber terminado esta actividad, ñuqawanqa tupananchiskama.